Ukaleq Slettemark 10 kilometerisut isorartutigisumi sisorarnermi sisamariarlunilu ooqattaasarnermi uniunngivilluni pissartanngorpoq. Og det føles helt fantastisk. Misigisaq nuanneqaaq. Så sjovt at gå. Ukaliup arnaa Uiloq Slettemark aamma sisorarnermi unammisartoq panini pissartanngormat killitsissimaqaaq. Jeg er rigtig, rigtig stolt. Det har været Tulluusimaaqaanga, misigisaq angeqaaq. Qanoq innissaa takorloorsimanngisaannarpara, inuiattulli erinarsuuterput appimmat unitsitassaajunnaarlunga qiaannaleraluarpunga. Misigisaq angeqaaq. Unammisai 100-juupput, minutsillu 31 sekundillu 49 unamminermi atorpai. Minutsillu taakku Ukalermut oqissimaqaat. Jeg oplevede ikke rigtig noget pres under det her VM. Unammineq oqimaatsutut misiginngilara. Junior Cupinut peqataaffigisartakkannut assingusorujussuuvoq. Tamanna uannut ajunngequtaaginnarsimagunarpoq. Sungiusimagakku. Peqataasullu nalunagit, taamaammat oqimaatsorsiunngilanga. Jeg kender dem, der er med, og kender opsættet, så jeg følte ikke rigtig noget pres. I'm feeling so great. I didn't expect. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi kingullermi Ukaleq nummer 27-nngorpoq. Ukioq mannalu pissartanngornini sungiusarluarsimanermik pissuteqartippaa. Jeg er også blevet bedre. Jeg er blevet i bedre form, og så Pitsaanerulersimavunga, periaaseralu uani unamminermi ajunngeqaaq. VM-imi kingullermi pingasoriarlunga uniorpunga, massakkulli uniunngilanga. Tamanna iluarisimaqaara. Ukalerlu naarmiugallaramili timersornerup silarsuaanilereersimannguatsiarpoq. Ja, jeg trænede under hele graviditeten og Naartunera tamaat sungiusarlunga timersortarnikuuvunga, ernginissannut aqaguttoq allaat tikillugu. Immaqa taamaammat Ukaleq sukkavoq. Ukaliup pissartanngorniunnermi ujaminnannissani anguniarsimavaa ilimagisimanngikkaluarpaali kuultinnassalluni. Altså, jeg havde en målsætning om, at jeg ville Ujaminnannissara anguniarsimavara, kisianni unamminermi siullermi kuultinnannissara ilimagisimanngikkaluarpara. Konkurrence, det havde jeg så ikke regnet med. Jeg er rigtig, rigtig stolt på Grønlands vegne, at vi nu har fået en Kalaallit Nunaatinnerlu tulluusimaaqaanga, inuusuttuaqqamik kalaallimik pissartaqalerpugut. Kalaaliulluta anguarput avataanit ikiorneqarata, tamanna tulluusimaarutigeqaara. Congratulations.